Uues radaris. Politseinik sai kinga, sest lõi korda rikkunud joobes meest. Antud tegu on kuritegu. Endine politseinik peab seda ülekohtuseks. Siis peaks iga poliisiametnik praegu kohtusaalis olema lihtsalt. Mul on ümberringi kõik inimesed, keda ma vajan. Share. Kes on Ott Tänaku paremaks käeks ja haldab rallimeistri Instagrami kontot? 8 raiki 6 sekundiga. Radar on eetris teisipäeval kell 8 õhtul Kanal 2.